Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch. Ah. Ah, ich verstehe. Ich verstehe. Das Ding muss rüber. Das passt doch nimmi. Dafür müsst, do brauch ich e neue Trepp, um das rüber zu mache. Kann ich do dafür net Heras Leiche dauerhaft verwende? Dass mer in dem Blickwinkel sin. So. Okay, ja. Okay, kapiert. Loss Hera los. Dann bleibt's nämlich dauerhaft so. Mit dem Ding könne mer überhaupt nix mache. Die Trepp muss aber weg. Na? Die Trepp muss hier fort. Mir hän sunscht nix anderes mehr zum Zerre und Ziehe und Schleppe und Mache und Tue. Das, nee, das kann nur dort hie. Ah, das Ding muss weg. Nee, wart mal. Do uff die Trepp, dann do hoch vielleicht. Nee. So. Dann do hoch, ne? Wart mal. Ich hab auch keine Ahnung, ob das überhaupt richtig is, was ich hier wieder mach. So. So. Jetzt muss das Ding allerdings do rüber, aber do is die Schal im Weg. Und e zwetti Trepp find ich hier aa net zufällig, ne? Das Ding kann ich ja net verschiebe. Wobei das eigentlich uff einer Schiene druff is. Das heißt, eigentlich müsst ich das schiebe könne. Will er aber net. Mir nemme mal Hera kurz weg. Und probieren's mal außerhalb von dem Auge-Modus. Nee. Hä? Hier passiert was. Aha. Okay, also irgendwas Lustiges passiert hier tatsächlich. Ich befürchte nur, wenn ich rausgehe, yep, geht es wieder runter. Wie mache mer das dann? Hera kriegen mer do net hoch. Weil mit Hera kann er net springe. Irgendwie müssen mer do die Trepp rüberkriege. Aber da steht uns das Ding hier im Weg. Ah, ewe. Na, alla, geht doch. So. Weiter. Ja, wollt grad sage, weiter kummt er net, aber anscheinend doch. Okay, dann noch emol so. Ja, dann plätschert's nämlich hier rei. Dann geht das dauerhaft runner. Jo. Da is das uff. Jetzt müssten mer nur noch was an. Ah, ewe. Okay. Wart emol. Die Trepp kriegen mer jetzt allerdings nimmi do rüber, ne? Das is halt das Problem. Wie mache mer das dann jetzt? Wie mache mer das dann jetzt? Heras Leiche kriegen mer do net hiegezoge. Eventuell kriegen mer das Ding do ach wieder hie. Wenn se beim letschte Mol ach rauskriegt. Jupp. Dann zuerst mol dort hie. Und schleppt das Ding doch mol in die Richtung. Und zwar müsse mer das sowieso emol drehe. Ne? Sonst geht's ja nimmi. Kriegen mer das Ding doch raus? Nee. Quatsch. Quatsch, wollt ich doch gar net. Ich wollt doch woannerscht hie. Jo, halt mol de Gaul a. So, do. Genau, den do wollt ich. Okay. Wo is denn jetzt das Wasser? Is es jetzt nimmi? Ah, doch, do is es doch. So, Hera, halt mol still. So. Do is unser Trepp, ne? Die kriegen mer jetzt awwer nur noch do hiegezoge, ne? Do bringt se uns allerdings nix. Nee, do bringt se uns iwwerhaupt nix. Im Prinzip bräucht mer das Ding do un dort hie, ne? Dass uns do was bringt, awwer ziehe kenne mer das do net. So eventuell. Wart mol. Dass mer möglicherweise so wohie kummen. Nee. Okay, hätt jo sei kenne. Kann jo ach immer noch sei. Wart mol. Nee, do stoße mer gege die Brück druff. Okay, das werd so nix. Tja, mir sin awwer halt ach uff die Fläche hier unne beschränkt. Mir können's natürlich jetzt emol in die Richtung zerre do driwwer. Do bringt's uns allerdings nix. Egal wie mer's schiewen, ne? Nee. Do bringt uns das absolut nix, das Ding. Un wenn mer hier de Druck machen, dann geht zwar was runner, awwer es bringt uns nix großartig. Do hinne is ach unnötig. Wart mol, dann mache mer doch erscht mol Folgendes. Mir schmeiße nochmol die Alt runner. Un ich guck jetzt, was do hinne los is. Do hinne ging jo ach was runner. Der Effekt soll erscht mol widder weg. Komm schon. Is der Effekt jetzt mol? Ja, also, geht doch. Genau. Das hat uns hier jetzt nimmi weitergebrocht. Ich hab gedacht, hier wird was uffgehe, awwer okay. Nee, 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 du. Das is problematisch. Is hier irgendwas noch? Hier uff dem Gitter vielleicht? Nee. Nee, das is nur was, was uns bei der optische Trick von noch owwe was gebrocht hat. Könnte mer mol genauso gut probiere, ob der optische Trick uns noch owwe irgendwie lustig hieführt. Ja. Sin mer nämlich durch die Statue. Kommen do widder hoch. Können do möglicherweise irgendwas Lustiges reiße. Nee, geht ach net. Hätt jo sei kenne. Un hier kenne mer leider nix bewege, ne? Wenn mer uns hier so rumtreiben? Nee. Ach, nix. Ah, do noch unne kenne mer leider ach net springe, wo die Truhe is, mit so'm lustige Gegenstand drin. Schade, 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 schade. Okay, da bin ich jetzt grad wirklich widder etwas ratlos. Das bringt uns nix. Mit Hera kenne mer net laafe. Wart mol, das Ding kenne mer ach net noch owwe zerre. Mir kennen's ach net uff de Schalter druff. Un dort irgendwie. So bringt uns das ach nix. Jetzt bin ich wirklich ratlos grad. So. Das Wasser noch emol. Wenn mer's irgendwie so positioniere, dass es den Aschein macht. So. Nee. Bringt uns ach net weiter. Scheiße. Ja, Bleib mol uffm Schalter liege. Ich muss mol e Weilche nochmol durch das Aach gucke. Also mir brauchen den uff jeden Fall, weil der uns das Wasser leitet. Eventuell hier noch e bissel drehe. Weescht, wie ich mään? So, wart emol. Genau so. Genau. So in etwa hab ich mir das vorgestellt. Dass es jetzt hier e optische Verbindung gibt. Wieder so en Trick. Un dann könne mer nämlich Hera hier reischmeiße. Dann brauche mer gar kee Wasser. Okay. Hab doch gewusst, dass mer wieder so en Scheiß mit der Leiche mache müssen. So. Ach, es tut mer leed, die Muttergottheit, die Göttermutter so als Waaggewicht zu missbrauche. Das is einfach nur scheiße. Okay, dann müsse mer jetzt wieder hoch. Weil jetzt steht die Brück. Ne? Oder? Irgendwie? Ne? Okay, müsse mer doch nochmol runner. Mir hän zwar jetzt alles gemacht, wie es sei soll. Aber uns fehlt trotzdem noch das optische. Ah, Gott, oh Gott, oh Gott. Okay, alles is soweit gemacht. Jetzt müsse mer trotzdem nochmol irgendwie hoch. So, renn. Ah ja, genau, die Treppe. Die Treppe zeigen sich hier. Genau um die geht's. Mir kummen nämlich noch owwe nur, wenn mer über die Treppe gehen, die do erscheinen. Weil die Treppe erscheinen halt nur in der optische Täuschung. Ach, is das scheiße. Wart emol. Komm schon. Tja, sobald ich owwe bin, löst sich das aber wieder uff. Das is etwas problematisch. Mir hän jetzt ach kee Hera mehr zum Dauerbeschwere. Moment, könne mer do noch irgendwas verwende? Den do vielleicht nochmol verwende? Weil das brauche mer jetzt eigentlich nimmi. Ja, doch. Tatsächlich. Okay. Ja, das war dann final noch wichtig. Weil was anderes zum Beschwere hat mer nimmi. Mehr als die Hälft von der Episode hab ich jetzt ach wieder damit verplempert. Jetzt müsst sich der Blick eigentlich net ufflöse, wenn ich owwe bin. Ganz genau. Damit ich so hochkomm. Ganz genau. Ah ja, kämpfe kann ich ach noch in derer Position. Aus derer Sicht. Ja gut, dann hab ich Heras Rätsel wohl ach gelöst. Mit ihrer Hilfe. Das kann mer ach net leugne, dass Hera mir dabei geholfe hat. So, was kommt jetzt? Smaragd wieder. Jo, genau, mach en kaputt. Alter, net jedes Problem lässt sich mit Kaputtmache löse. Alter Falter, was ein Rialo. Vor allem einfach mol en Smaragd wie e Nuss zerdrückt. Alter Falter. Trophäe erhalten in Silber, eine andere Sicht der Dinge. Wie komm ich jetzt hier rüber? Ah ja, der Harpien-Express wieder. Stresse mer mol die Harpie. So. Jo, alla. Alter. Oh, komm. Ich wollt eigentlich hier rüber. So. Ja, lass los. Lass das Vieh los, Kratos, du Arsch. Scheiße, okay. Das war etwas verschätzt. Na gut, dann halt nochmal. Harpien Express. Na ja, komm her. Komm her, du. So. Ich hasse diese Art zu reisen. So. Ja, komm schon. Ja. Okay. Jo, wenn ma die Knöpf net richtig kontrolliere kann, ne? Des is halt des. So, noch emol. Aller guten Dinge sind drei und so en Scheiß. So. Komm schon. Ah, okay. Die schnapp ich ma aa noch. Die hol ich ma aa noch wieder. Ja, komm, die schnapp ich ma aa noch zur Sicherheit. So weit wie möglich. Na, hämmer's? Ja, des muss steh ma richtig. Okay, der is wieder kaputt. Dann fülle ma nochmol uff. Eigentlich is unnötig wie Sau grad, aber okay. Die Orbs. So, jetzt müsste ma ja eigentlich direkt zum Olymp kumme, ne? Wir gucke mol de Speicherpunkt, was der dazu sagt. Gärten des Olymps, speicher ma drüber. Und sind jetzt bei versteckte Passage der Höhlen. Okay. Wieder runter zur Kette des Gleichgewichts, oder was? Schau ma mol. Ja, das sind wieder dieselbe Dinger wie die Warekischte unne bei der Höhle. Ja, Musik wird auch wieder episch. Ih. Skorpione. Als ich in Israel war, hab ich e paar von denne gesehe. Allerdings waren die sehr klein. Und bei Skorpione gilt, je kleiner, desto giftiger. Und da hämmer einer gesehe, der war in etwa so klä wie mein kleine Finger. Die waren schon etwas fies, die Biester. Und denne geht ma ach lieber aus em Weg. Also die sollte ma net unnötig stresse, es sei denn, ma legt Wert druff, die Notaufnahme schnell zu sehe. So, wo sin ma dann jetzt? Ah ja, da is noch was. Sie haben eine Phönixfeder erhalten. Drei davon, du wärst der Saarlänner Deluxe. Mit dem Ultra Maggi. So, dann. Der Wareeigang vom Olymp sieht net so schä aus. Aber es is ja en Do-it-yourself-Express-Lift hier. Okay, sin ma jetzt wieder in der Höhle drin? Sieht wohl so aus. Sieht wohl ach so aus, als bräucht ma wieder das, was ich am meischte hass. Hier. So. Hier war anscheinend irgendwas, was ich kaputt gemacht hab. Alla hopp. Ach man, immer diese Helios-Laterne. Ich will das Ding eigentlich echt net benutze, Mann. Das is so. Das sieht wohl so aus, als müsst ich's benutze. Hoppla. So. So. Vor allem find ich das so ranzig, wie der immer noch schreit, wenn man rausholt. Dieses. So. Ja, gut. Pfui Deiwel. So. Paar Skorpionche. Ich glaub, die sind kaputt. Ah ne, da sind noch welche. War's das? Sieht wohl so aus. Ach. So, da, da. Okay. Und hier? Klingt noch mehr Skorpione. Mache ma mal uff. Jo. Das hier sieht mal wieder noch der Warekischte aus. Notizbucheintrag. Das Herz des Labyrinths hängt an der großen Kette im Gleichgewicht zwischen dem Hades und dem Olymp. Gerät eine Seite ins Schwanken, wächst oder fällt die Macht des Labyrinths entsprechend. Das Gleichgewicht ändert sich auf ewig. Und wie immer werden die Menschen die Leidtragenden sein. Daedalus, Tag 3674. Okay, jetzt sin mer tatsächlich kurz vor Labyrinth. Und wir sin wieder bei der 20 Minute, ihr liebe Leit. Das sieht mer nämlich auch perfekt hier noch Arena aus. Beim letschte Mol, als ich hier war, hab ich auch die Kischte jo auch in Reih und Glied gebrocht. Ich befürchte, das Ding is der letschte Schlüssel und dann geht's ab ins Labyrinth von Daedalus, wo Pandora drin steckt. Also freen eich dort druff schon mol, ihr liebe Leit. Machen's gut, bis iwwermorje dann wieder zu Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch. Eiern Yankee.